जतन सिनी बखानी जाती यूट्यूब चैनल हाइने खा हामबाय ते खा कुपबाय यासाक सगो आं तिनी थांग पंगु बलं लामा साइसुं हिंगै पारा दिगि कामियो ताक बाहाय बाहाय रक अंगै तंग खेतो जानजा खेतो तांगली जराबा खेतो जानजा खेतो मफलाई आलि रक सारै लाई गांदा रक ताखौलाई पाइलाया हले आंगै तंग बायना आंके मनो आंबो नाय ते सिनि नुखुंनि बरक निरक नम्बो फुनक नाय जे आं फुनक मासाक इनके तिननि ब्लग न निरक गोरोङै नाय तंबाय दिया फांसिनि पाथेक जरान इनके खेतरबो थाङै हाय मालाय किसनाय रकबाय अरो आबान नि आसाय त हाय नखा isa nokha sangko gah tabok hai pana oro satung tung oro watai wa tabok nokha am hai nang tong yang rong ke thung rabar bagan mang ke bani ganda ganda ke aro kheto tong ta kisa mong ke dun yang te sabus kanggol te sabus kang itu gitangai si kheto rok te sa kabang ke nogune among ke dun ta yang rabar bagan mang rong ke pukri kaisa tongo kheto ku thuk rong ke wati bangkung nai ha taklai samaya tei biskang ro bahayang nai hakana tak je phaimani moteng ke kheto ku thuk rong hena tei bangku tongbai hang ke kheto ku suk je kheto ku suk tongnai rong ni hena sai tong ta am hai wate kabang bisiwon kheto ku suk rogo somoyo mai rok borok mau ke atei mawe kheto ku suk rok mai rok hambai mani nuksa ko go Ati mese ke phai mani tak tha gya kho yang ro kheto mang amana ali sarman du ya ko sane ali yarang suya ko sane wate rok phai khna hi butu batha ke sa ali asai jangsi yang ro bu kheto suai jak mang tongba ro ba ali sarjak ali sar prong ke wati rok majak liya ke kaha ke ne yarang sojak hana ali sarjak kahma yang musuk sajak nangkai rok mopoi tongbai kha to samung tangmani rok kisa nailai ne tini ang je phunok masak ni rong phunok nai ani rok gorongai tong disini channel bai yang bahai ne hi kheto mojak re klai tong ha yang bekrok sa takuk lai ganda ta klai tongo nok hamunak tong ha wati mece ke phai mani kebung ke tei de wati kabang ke phai nai samaya nok ha ke manak jak tong ha ta rong ke ali sarjak asuk ali toy tongbai ha atei tu yang ke ali yang kheto bu suai bai ha komo mo phajak nai ali bu ojong jak nai i or ja sabani musuk bu hi ali sai tha kaprang
ang tak kisa paile ang tongman bangai jora roma yang tongum ke short video rok khlainai short film rok khlainai hi tongmani rok khlaima yang tongkho jora nai jora kesni bisingo pana jora rotogoi khlainai anisrai ni bahana exam rok ngai tongum ke ba ke ang kisa misa blog roman rong nirok nai tong bai jadi khalo gina nirok borong ni suba subai si je subai tong saksi o channel mo thangja gai tong nai nirok si channel ni nok phang nirok si channel no mo thangai tong nai hani bangai video rok asuk kaha romaya rok jora maya ne ngai tong orobo hai pen khalo gai kisa nirok nai tong bai jadi nirok ni suba mangbai ne asuk jora tini ang 1k family kalha 1k lai tongo nirok tei kabang ke nirok ni subang mal ha ke tei sadai tin agok lai ne tuma hiwa sogui usini channel no asakang phiok jagra botrong no teluk silai ne huyang ke le al swai nai swai tongo jani ja kheto lai rukung rok ta khlai tong bai ang teluk kheto bahai rok ke tang tong bai kha phunung nai kheto jabra bising kichiri rok kichiri to kha haman ro asai tong bai bolong lama rok bahai haka ni sathai rok bang ma ani riwo ni sathai kang ma pabai han sathai tang nogo sathai kang ma pajak ongklok bai buskang bai thong jago sathai pajang ha tang nogo sogile hake sathai mo yak bai khagi spai ma yang na heka betra rok bai si hai asok pe thai ma rok prai ne hena sampai ke bang ma pala ba kram ke bai ke oros kluk klai ne hamle ya khrai kit sang tong tini ni bangai asuk jora tai yang lang sitang tini ni video bus kan ni sal rok hai ama lai phinai daiti na yani rok tini video no saja kai tang ke like subscribe te share rok kabang ke khai bai jadi kisa asuk nang ke daiti malai phinai ni rok bai